G-Phantom στο μικρόφωνο. Είχαμε μείνει... Κοιτούσαμε αυτόν εδώ τον Φίκο χωρίς λόγο και αιτία. Stanley Parable λοιπόν, επεισόδιο νούμερο 3. Και δεν θα προχωρήσω ακόμα για να προλάβω να σας πω 2-3 πραγματάκια για το παιχνίδι. Γιατί με το που περάσει την πόρτα θα ξαναρχίσει ο μεγάλος, ο narrator δηλαδή, να μιλάει. Το Stanley Parable λοιπόν, η κατηγορία του είναι Interactive Fiction. Δεν ήξερα τίποτα για αυτό το παιχνίδι. Είχα κατεβάσει μόνο το demo, το έπαιξα, το γούσταρα και κατευθείαν το αγόρασα. Το κατέβασα και αποφάσισα να το κάνουμε και σειρά. Πείτε κάτω στα comments αν σας αρέσει, αν το γουστάρετε κτλ. Εμένα με έχει τριγκάρει πάρα πολύ αυτό το παιχνίδι και θα το συνεχίσω. Τώρα, 2-3 λόγια. Καταρχάς, στους composers, δηλαδή σε αυτούς που έχουν γράψει τη μουσική για το παιχνίδι, υπάρχει και ένας Έλληνας. Yay! Ο Γιάννης Ιωαννίδης. Μαζί με τους Blake Robinson και Christian, με δύο κάτι τέτοιο, Baker. Οπότε, ναι, αισθάνομαι λίγο περήφανος. Το Stanley Parable λοιπόν είναι μια διαδραστική φαντασία, έτσι το κατηγοριοποιούν. Είναι πάνω στη Source Game Engine της Valve τη μηχανή, οπότε λέω να προχωράω κιόλας σιγά σιγά. Πρωτοδημιουργήθηκε, αυτά τα είχαμε δει νωρίτερα. Πρωτοδημιουργήθηκε λοιπόν το 2011 από τον David Renden, πάνω στη Source Engine. We're back at the office? Είμαστε πίσω No. Line, you Line didn't know we're trademark. looking for the Stanley Parable, right? The story? Is any of this ringing a bell? Ναι, ήταν η γραμμή που μας είπες ότι σίγουρα θα μας οδηγήσει στη λύση του μυστηρίου και ήτανε The Stanley Parable Adventure Line. Στο προηγούμενο επεισόδιο το είδαμε αυτό. Λοιπόν, το 2011 πρωτοδημιουργήθηκε από τον, πώς το ονομάμε, David Renden. Έγινε ένα remaster και ήταν high definition, είχε καινούργια story elements, καινούργια στοιχεία λοιπόν της ιστορίας. Και εκδόθηκε από την Galactic Cafe Development, ήταν η ομάδα που το έκανε. Αυτό έγινε το 2012 που μπήκε, και ήταν ο source modeler William Puch. Μπήκε στο green light της Steam το 2012 και πήρε το green light όντως και κυκλοφόρησε το 2013. Πάλι εδώ. Oh, no, not again. Line How could you trademark. have done this to us? And after we trusted you, after everything we've been through, you... Oh, I can't take this anymore. To hell with it. Όχι πάλι, Restart. όχι, ακόμα δεν ξεκίνησα, μην το κάνεις αυτό. Loading. Πάμε πάλι από την αρχή. Η παραβολή του Stanley λοιπόν. Ο Stanley ήταν ο 427. You know what, Stanley? I say forget the adventure line. What's it ever done for us? We're intelligent people, right? Ναι. Why can't we make up our own story? Something exciting, daring, mysterious. Τι σκοπεύεις να κάνεις πάλι, μεγάλε? Doable. Why don't we simply start wandering in, well, I don't know. How about this direction? Δεν έχω πάει από εκεί. Είσαι σίγουρος ότι από εδώ θα μας βγάλει κάπου? Δεν θα ρεϊτζάρω πάλι. Now, yes, this is exciting. Exciting, Just me ναι. and Stanley forging a new path, a new story. Well, it could be anything. What do you want our τι story to be? Go Τίποτα, wild. γύρω πάει ρε. Use your imagination. Whatever it might be, Stanley, I'm ready Εδώ πάει for it. πίσω. Περίμενε. Πώς γίνεται, αυτό είναι παράδοξο. Από εκεί έχουμε διάδρομο. Από εδώ να συνεχίσω έχει... Οκ. Γύρω μας. Δεν το πιστεύω. Όπα, από εδώ κάπου πάει τώρα, περίμενε. Έκανα 3-4 γύρες χωρίς λόγο. Πίσω θα μας γυρίσει τώρα, είμαι σίγουρος. Είμαι σίγουρος ότι θα μας γυρίσει. Όχι. Oh, no, not you again. Stanley, I'd also like to veto the line from having any role in our awesome new story. No lines or monitor rooms. Οκ, το δέχομαι. We should be fine. Acknowledge trademark. Trademark παντού. Θα την ακολουθήσω. Δεν ξέρω να την ακολουθήσω. Με έχει μπερδέψει. Αυτό είναι αλήθεια, με έχει μπερδέψει. Ωραία, θα την ακολουθούμε. Πάει στο ταβάνι. Οκ, συνεχίζω εγώ τώρα από εδώ. Ωραία, μας βγάζει κάπου αλλού. A choice. Άντε πάλι. We get to make a decision. From here, the story is in our control. Ωραία, άντε να δούμε. We mustn't squander the opportunity. Από εδώ και πέρα λοιπόν η ιστορία είναι στα χέρια μας. Just walk in circles for a minute.
Okay, so I know that each door has to lead somewhere. Ναι, Which means αυτό το that ξέρω κι εγώ, αλλά... somewhere, the place where we're trying to go, there must be a reverse door that leads here. And that in turn means that our destination corresponds with the counter-inverted reverse door's origin. So starting from the right, let us ask, will taking the right door lead us to where we're going? Δεν ξέρω, άμα ήξερα... Yes, then by all accounts, the door on the right is the correct one. Another victory for logic. Come, Stanley. Και θα ανοίξει την αριστερή τώρα, ρε. Awaits. Α, όχι, εντάξει, να ανοίξει δεξιά. Ωραία. The confusion ending. Oh, hold up, what's this? The confusion ending. You're telling me that's what this is? Δεν παίζω μόνο 16 λεπτά. It's all one giant ending? And we're supposed to restart the game eight times? Second restart, third, fourth. That's really how all this goes? It's all determined? 8 restart, ο narrator φεύγει και μετά από καιρό ο Stanley πεθαίνει. Am I just supposed to forget? Και οι δύο πόρτες οδηγούσαν στο ίδιο μεταξύ. My mind goes blank simply because it's written here on this thing, wall. Well, who consulted me? Why don't I get to decide? Why don't I get a say in all of this? Is it really? No, it can't be. I don't want it to be. I don't want the game to keep restarting. I don't want to forget what's going on. I don't want to be trapped like this. I won't restart the game. I won't ωραία, do it. Συμφωνούμε. Do it. Εδώ συμφωνούμε. Μην το κάνεις. And the time return stopped? Οπα. Does that mean, did we do it? Did we break the cycle? The, whatever it is that made this schedule? How would we even know? Will someone come for us? Will something happen? Εμένα ρωτάς. Γιατί ρωτάς εμένα, narrator? So, okay. Στεναχωρηθήκε κιόλας. I guess now we just wait. You know, I suppose in some way that this is a kind of story. Wouldn't you agree? Ναι, είναι μια ιστορία, αλλά πίστεψέ με, δεν θέλω ένα ολόκληρο επεισόδιο να το ξοδέψω μέσα αυτό το δωμάτιο. So I hope that's where we are right now. We'll find out, won't we? Ναι, ναι, θα βρούμε. In the meantime... What the fuck? Restart πάλι. Οκ. Πάλι την αρχή. Τώρα θα έχει ξεχάσει τα προηγούμενα restart. All of his co-workers were gone. Έχει ξεχάσει όλα τα προηγούμενα restart. Ξαναρχίζει την αρχή, δεν το πιστεύω. Perhaps he had simply missed a memo. Πάλι την αρχή. Με έχει τρελάνει. Με έχει τρελάνει. Ωραία, που σημαίνει ότι άμα γίνουν 8 restart θα τελειώσει το παιχνίδι. Οκ. Okay. Επιλογές. Αριστερή πόρτα. Πάμε πάλι. Πήγα. Ωραία. Φτάνουμε σε αυτό το δωμάτιο που λέει How to not get fired. Ωραία. Το προσπερνάμε. Τα έχουμε δει αυτά στα προηγούμενα επεισόδια. Up to his boss's office. Ωραία. Πάμε πάλι. Θα πάω. Μπήκα. Κανένα σημάδι ζωής ούτε και εδώ. Ωραία. Θα πατήσουμε το κωδικό. Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. What could it mean? Stanley wondered aloud to nobody. He began wildly tearing through papers on the boss's desk, pulling books off the shelf, looking behind paintings, desperate for clues to his situation. But his attention was caught by a keypad behind the boss's desk. What could its purpose be? In fact, this keypad guarded the terrible secret that lay buried below his feet. And so the boss had... Stanley was in such a rush to get through the story as quickly as possible, he didn't even have a single minute to just let the narrator talk. Όχι, δεν θα σε αφήσω να μιλήσεις. That anxiety isn't healthy, so he relaxed for a few moments with some calming new age music. Πλάκα κάνεις. Οπ, κάμερα. Επειδή βιάστηκα λοιπόν, τώρα μας έχεις βάλει αυτή τη μουσική New Age κιόλας music όπως λέγω. Όπου τι έχουμε εδώ, κορσάκι. Σαμπάνια, τι είναι. Feeling soothed and rejuvenated, Stanley calmly walked forward into the opened passageway. Οκ, εδώ ήμασταν και πριν, για να δούμε. Και πάμε πάλι κάτω. Όταν λέω πριν, παιδιά, σε προηγούμενο επεισόδιο, έτσι, προφανώς. Τώρα μας
πήγε κάπου αλλού ή είμαστε πάλι στο ίδιο σημείο? Είμαστε πάλι στο ίδιο σημείο. Stanley walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility. Οπότε αντί να πάω από εκεί, να πάω από το escape αυτή τη φορά. Although this passageway had the word escape written on it, the truth was that at the end of this hall, Violent death. Εντάξει, μας έβρισκε την προηγούμενη φορά, αλλά και από την άλλη μεριά που πήγαμε πάλι δεν άλλαξε κάτι μεγάλο. The door behind him was not shut. Stanley still had every opportunity to turn around and get back on track. Δεν θα πάω. Πήγα την προηγούμενη φορά. Δεν άλλαξε τίποτα. Stanley was making a conscious, concerted effort to walk forward and willingly confront his death. Πολύ σίγουρος είσαι ότι θα πεθάνω. Βασικά για να είσαι εσύ τόσο σίγουρος, κάτι μου λέει ότι πέθανα. Αν είναι δυνατόν. Ξανά στην αρχή. Εκτός αν όντως αυτή ήταν η λύση. Αυτή ήταν η λύση. Ναι, επιτέλους προχωρήσαμε. Ναι, αλλά εγώ δεν μπορώ να φύγω. As the machine whirred into motion, Stanley was inched closer and closer to his demise. It reflected that his life had been of no consequence whatsoever. Stanley can't see the bigger picture. He doesn't know the real story, trapped forever in his narrow vision of what this world is. Perhaps his death was of no great loss. Πες μου ότι θα γίνει κάτι. Και βλέπω ένα pathway. Πες μου τι μπορώ να πάω. Μπορώ να πηδήξω. To his brief and shallow life. Stanley. Φεύγω τη Stanley, λέει. Farewell, Stanley, cried the narrator, as Stanley was led helplessly into the enormous metal jaws. In a single visceral instant, Stanley was obliterated, as the machine crushed every bone in his body, killing him instantly. Ναι, αλλά εγώ είμαι ακόμα εδώ. Δεν με έχει σκοτώσει. Και η narration... Έχασα τα λόγια μου. Και ο narrator έγινε γυναίκα. The Stanley Parable. Όπα, τι έγινε? Προχωράω. And yet it would be just a few minutes before Stanley would restart the game, back in his office, as alive as ever. What exactly did the narrator think he was going to accomplish? Δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα. Μην με ρωτάς εμένα. Αλλά δεν είμαι πίσω στο γραφείο, κάπου αλλού βγαίνει. When every path you can walk has been created for you long in advance, death becomes meaningless, making life the same. Do you see now? Do you see that Stanley was already dead from the moment he hit start? Αυτό ήτανε. Stanley's computer. Office layout. Από εδώ ξεκινούσαμε κάθε φορά. Ναι, τα πρώτα γραφεία, τα δεύτερα γραφεία. Και φτάνει μέχρι τις δύο πόρτες. The two doors, να το. Okay. Filing cabinets. Τα διάφορα είδη πόρτας. The office. Buttons. Button sounds. Καλή φάση. Credits. Written in direct, να το. Credits όντως. Τι έγινε, το τελειώσαμε? Μας κάνει πλάκα. Πόσο τρολαρισμό μας έχει ρίξει αυτό το παιχνίδι επιτέλους. Maintenance room. Τώρα αυτό ακριβώς που είμαστε τι είναι? Είναι Warzone. Αυτό δεν το είδαμε. Ούτε αυτό είδαμε, ούτε αυτό είδαμε. Άρα... The point of the star is to win. Okay, am I going crazy? Larger words. Larger words, summon... okay. More endings, fewer endings. More narrators, fewer narrators. More Stanley, less Stanley. Εντάξει, είμαστε ακόμα μέσα στο παιχνίδι. Δεν νομίζω ότι έχει τελειώσει. Δεν υπάρχει περίπτωση. Τι ψυχασθένεια, Θεέ μου. From wrong young subject would... τι λέει? Narrator emails. Οκ, για να προχωρήσουμε. Δεν νομίζω ότι έχει τελειώσει, αλλά επιτέλους μας δίνεται χρόνος να μιλήσουμε. Κάτι είναι και αυτό. Stanley's office. Το ίδιο. 427, αλλά είναι λίγο διαφορετικό εκείνο από αυτό. Νομίζω από αυτό ξεκινούσαμε εμείς. Τέλος πάντων, οκ. Για πάμε παρακάτω. Τι τελειώνει? Game design mockup. What? William the level designer. Ναι. Οκ. Εντάξει, ναι, όντως. Αυτά είναι inside τελείως. Πάτε στην απόζηση και διαβάστε εδώ.
Countdown room. Αυτό δεν το είδαμε. Buttons. Ασανσέρ βασικά. Ναι, μόνο το room elevator. Exit. Τι λέει freedom ending. Αυτό το κάναμε νομίζω. Countdown desk. Εντάξει, μας έχει ρίξει απίστευτο τρόλ, έτσι. Α, κάτι έχει εκεί πέρα. Αλλά πώς πάμε? Δεν νομίζω ότι μπορούμε. Mind control facility. Από εδώ πρέπει να πηγαίνει. Για να δούμε. Έστω ότι τι είναι αυτό? Boss office. Τι είναι, διαφορετικά γραφεία? Γιατί μας κάνει spoil το ίδιο το παιχνίδι? Ακούω το narrator. Narration outtakes. Αυτά που δεν μπήκαν και καλά. Α, πού δεν ακούμε? Όχι, εντάξει, δεν είναι τέτοιο, τα ακούσαμε αυτά. Πάμε να δούμε από εκείνη την έξοδο που έδειχνε νωρίτερα. Για να δούμε. Εντάξει, μας έχει κουφάνει αρκετές φορές μέχρι τώρα το παιχνίδι. Office clock. Οπότε δεν ξέρω τι να περιμένω τώρα, να σας πω την αλήθεια. Δεν νομίζω ότι το τελειώσαμε. Δεν νομίζω. Αν και με αυτό το... ούτε αυτό το είδαμε. Διακόπτες. Τώρα ή μας δείχνει πώς παίζει το παιχνίδι. Zending. The game is now paused. Αυτά είναι τα options. Τι να είναι. Zending levers. Δεν μπορώ να τα πατήσω. Οκ. Και τώρα χάθηκα κιόλας. Δεν ξέρω πώς να γυρίσω πίσω. Το σανσέρ να το από εδώ ήταν. Οκ. Stanley Parable. Oh, look at these two. How they wish to destroy one another. How they wish to control one another. How they both wish to be free. Ποιον λέει? Εμένα και τον μεγαλό. Restart πάλι. Πάλι restart. Can you see? Can you see how much they need one another? Ποιος? Εγώ και... No, perhaps not. Sometimes these things cannot be seen. Γι' αυτό μας έχεις στα σκοτάδια. But listen to me. You can still save these two. You can stop the program before they both fail. Push escape and press quit. There's no other way to beat this game. As long as you move forward, you can walk someone else's path. Stop now and it'll be your only true choice. Whatever you do, choose it. Don't let time choose for you. Don't let time... Oops. Ouch. Ακόμα δηλαδή ένα παράδοξο. Ακόμα ένα restart. Πολύ ησυχία έχει. Τι έγινε τώρα? Καλά, παιχνίδι. Πόση ώρα θα είσαι στο σκοτάδι? Εγώ είμαι ακόμα εδώ παρεπτόντως. Οκ, το άφησα αρκετή ώρα. Το άφησα αρκετή ώρα και το μόνο που έχει είναι μια μαύρη οθόνη και πατώντας ένα escape συνειδητοποιώ ότι μου έχει βγάλει επιλογή Begin the game again. Αν πατήσω resume the game είμαστε στα σκοτάδια. Οπότε begin the game again. Το κλικαρά. Loading. Και ξαναξεκινάμε. Απ' την αρχή. Wait, Stanley thought to himself. Opa. Am I sure that the orders stopped coming in? How is that possible? They never stopped. Surely I was mistaken. Ναι, γιατί μας σκότωσε η άλλη τύπισσα που δεν ήσουν εσύ νωρίτερα. Γιατί δεν ξέρω. Έχω χαθεί. Έχω χαζέψει τελείως με αυτό το παιχνίδι. Ωραία. Τώρα δεν θα πεις το κλασικό να πάμε να βρούμε... Όπα, πεσμένος καφές. I hate Mondays. Κι εγώ, η αλήθεια είναι. Δεν θα πεις το κλασικό να πάμε να βρούμε το μέμο. Τι να... Πάλι στις δύο πόρτες. When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left. Θα σε ακούσω. Αυτή τη φορά θα σε ακούσω. Μάλλον και αυτή τη φορά θα σε ακούσω. Αλλά οδήγησέ με σε κάτι διαφορετικό. Κάνε κάτι. Πάλι το ίδιο. Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office. Ωραία, έχουμε άλλη μια επιλογή. Τώρα το θυμήθηκα. Ωραία, έχουμε αυτή την επιλογή. Να πάμε προς τα κάτω. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to Δεν his πάω boss's upstairs. office. Πάω downstairs. Μπας και αλλάξει κάτι. Είμαι σε ένα But πάρκινγκ. Stanley just couldn't do it. Δεν He μπορούσα, όχι. considered the possibility of facing his boss, admitting he had left his post during work hours. Δεν He might be υπάρχει fired boss for that. επάνω. And in such a competitive economy, why had he taken that risk? All because he believed everyone had vanished? His boss would think he was crazy. And then something occurred to Stanley.
Maybe, he thought to himself, maybe I am crazy. Θα με καταλήξεις να έχω τρελαθεί, είναι το μόνο σίγουρο. Mysteriously out of existence in a single moment for no reason at all. No reason at all. None of it made any logical sense. And as Stanley pondered this, he began to make other strange observations. For example, why couldn't he see his feet when he looked down? Why did doors close automatically behind him wherever he went? And for that matter, these rooms were starting to look pretty familiar. Were they simply repeating? No, Stanley said to himself, this is all too strange. This can't be real. And at last, he came to the conclusion that had been on the tip of his tongue. He just hadn't found the words for it. I'm dreaming, he yelled. This is all a dream. Είναι ή δεν είναι? Μάθετε με το που ξεκινήσει το επόμενο επεισόδιο. Ήμουν ο Τζιφάντομ στο μικρόφωνο. Ακόμα ένα επεισόδιο Stanley Parable Ep3 στο τέλος. Ένα παιχνίδι που με έχει τρολάρει και με έχει ντριγκάρει όσο κανένα μέχρι στιγμής. Οπότε, ραντεβού στο επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε, τα λέμε!